Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Halo basudara, ya, balik lai di beta pung channel. Terima kasih untuk basudara dong samua yang sudah like, sudah share, sudah subscribe beta pung channel. Dan hari ini masih dalam nuansa HUT Kota Ambon yang ke-444. Nah, hari ini beta deng Ella. Ella? Nah, hari ini katong mau liput kegiatan Angkatan Muda Daerah Kota Ambon bekerja sama dengan Pemerintah Kota Ambon, yaitu Lomba Gerak Jalan Indah. Atau? LGJI. Iya, LGJI Amboina tahun 2019. Tahun 2019. Bagaimana keseruan hari ini? Bagaimana kreativitas anak-anak muda di Kota Ambon dalam baris berbaris, iya. Oke, bagaimana keseruannya? Basudara dong boleh saksikan dari video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa share, jangan lupa komen, subscribe, dan promosikan Ambon di mana pun basudara dong berada. Oke? Tabea. Tabea. Ganjar, Ganjar, maju! Jalan! Kiri, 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 kanan. Yang dilatih suruh buka jalan. Buka jalan. Angel, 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 cepat. Tapi di belakang sana tuh boleh sih. Nevi, Nevi, dua dari belakang. Mama Ita sama Mama Ita.